Mi kakunji titini. Mfandi nkemoni mi mene isontindu nina iye kumvui mo ngeshi nko umunkaka. Ikapima ngeri moni to tinju pensa pemponu sa ikatoshu wapshu powum. Neyifu kwa pempem Yesu Kristo mbenyi jami. Panda lere wantimlite nansa yire njeshe pemti pem Kristo. Shenga intoten sa yeka yene nyi fanina. Na yisanga yo ponto yon fushirena timma tintimlite yo Lucas katwotena. Manfaile wanu kitiofilosha mi sangunga she akaya amafane yuna. Ngere mi uyingambekeru apwatinga she pakale nuna. Fuka ka sa Augusto kapongom na Roma. Herode ponfon Yudiana nyinyi sheshe Angel Gabriel ma Nazareth mo ndi sansi ngupa Galilea. Yi wonshin mo mongwo mangbengerut lishipo Maria. Mapuoku Maria mengaka ukuangara ye mashunyina unantwe yumsha vemomomba shelishino Yesu. Andoge nana mama jamamba yenonzenke nantwa rondunu antoge yira mono ntobina kolomba mfuina monyinyi ngafonte pi mbashinduri. Maria londi anandura ngoma yudia yu Elizabeth monza shiyo ikayumshe tirena apegbimina. Elizabeth Maria Mfira Maria Kukwangara ye marupangia Yumbwa na pimba mavamshu Mangaka ukunamba shashira Mone pa vammana Luna Sara Lamtua kapshe gbima chita Ngungwa luta mashi ni nga yingumwa Londi angunga pena pumfwa ngara ye. Apuna ngupa Nazare yingami Kasa Augusto lina mi patangu pramante Lotu ngu Galilea Ngomete ngu Yudea Nshemu na pangwante la yap Patwote lishinga yo pakazina. Yosef li Maria mbinka po wama Bethlehem tungu Yudea mashitwatli. Papa pashikwateli ishuti baliki pelin ko la poti mo Amerika ndanyam. Ke pata pwati ngungu yire mangwan mbashi pata sham ne shu yire. Mo angel nyinyi gbantim shirap lure titang ma aron shi na wap lebve wap. Pevenga uma kwendia shiti mgu David panepun. Akwa Kristo mbachita. Rashi patalo onendure ngonjio monira inu tukupshenya. Akapumpo mbara sant mlitemi mo mangwo mangwe venga uma pren. Lienji kapume ifama papie monira ishelishine Yesu. Yosepo Maria kiemi ko ni ku Yerusalem fiine tita yeken kapenziena. Mo mo kapun kuti temple lishipe Simeon ikape peke mun yenenzenke pikapire ni mi itamdo kwe shipi yo Mesia. Ah shindondia iwoni na fresha kutita ye ukariana. Mangaka ntamlisha ndunga uma pugana. Yi mompwa lo pinyinyi. Nyinyi san tintie mùn. Pe ka pe ma' Pontu ngunga yùe kèn tita Kalina, pe lo' ndié shi nku Yerusalem mbùt ne ti la' yap ma Nazaret. Lem Yesu ka pe me ghom shop ipa, Yosef po Maria ku ni nku Yerusalem me shi sa ne pasa. Pe incure po me, Yesu shi nku Yerusalem shi penji. Pe pi mbùt ne inte ndi ne njue ni manjem tat lien jeu ma te tempel me ryuga yiler wanyinyi. Ah, peupi, i mo lo ya man kan tu sheke peunga. Amo mu Nazaret. Pi po mben ken ta wi ngo. Pi ko mbone pe mim chunu wi. Ngu peu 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 mben ju ina mbem ra ne shi. Yo kumona, wo ge yingam ne pi nga me ke. Yo ye pi titan yo nge me shi yin to na. Pupu nta po me tuke, umanji mi apuna me nto shinga chita yu. Yesu lo mbu ne po po ma Nazaret, bon ku te yu shu. Fam te yingam, ndum nyinyi, bi ndum pwen. Akape mene lengem shobitin, meye kasa Tiberio. Pontio Pilato pongem na chungu Yudia. Herode penga sa ngu Galilea. Anna po Kaifa pe lem rasien. Ni shiket ne Yohane tunkonsema ilo ngo chungu ye akanungo pshenke Yordana. Mbenzie nga shumke, pentum mangala ne mbuket. E nungu ngambuket. Nget pa minu menke. Nyinyi lana mbukeru. Ye poka tuota tulerwa Prophet Isaiah nami. Monge munanku chukwat ziemi. Pushanu majetita. Ndara numpa majeshi. Binget apanteno. Gupwa shamante runta. Gumbaramante payindara. Tapket manje sentaket. Manje nkwet la roket. Ye munyutu. Ye na yuwa wuma lo pwanyinyi. Filo pengetna. Ye wa mbishe bi pengetna. Pankupsi. Unzon pi shingetna. Ah, rieka bio pengetna. Muno ye peshwana. Apu. Ifandina muno. Andi puina. Muno ye payuna. Rengongo. Lera. Wiga ko sebana. Yo bengetna. Pema pon ko seba. Ja mondu. Mbashi tuwa mapina. Pilo pengetna. Pema pon ve yumu. Ko na kushu. Shipingembe malin sheshemu. Linu nandung kapashu. Viens, ah, umba. Messia non. Ma minun pondu menke. Na mo mu ye na jam mambi et pa wan shara. Ima je nwa mo tie shang ku la pa shi. Ina to ban shi minun po ti ye nan zan ke pwa mu. Ye pwa na ku su fuap che yim ma pui. Ma shi fuap shang ku pwa fu fu shi. Fat ning gu te lu shi. Yesu pua pùn tùm mèn ke ye ne nzènket gbèt ntùm nket nduni ye ka pure. Nge mù nsheshe lo' nkuput mi, u pua mon na yùe me nkui na, ntùa mbi’ njâ nu. Yesu ka pe yeshe fa' shi, lùm i pe nga yu tèt ngem, i pua pe mbùt ne me lo' ma ngù Yordan, ye ne nzèn ke rùe a ka ru nduni na, shari i te kwat, nga yùe Satan ka kpa' ni me kpa ngem liénjù na. Tù yire kemshe fù, i ye yü nshe yùm, shi pit nua. Satan rie ni mi. U pe mo nyi mbeket, u ghei wuo yi pùt nzhé pèn. Pe tuo tùa mi, mùn tap ndo pe ngum i po me shi pèn na li, ye ngum ne sheket nyi nke. Manjam, Satan pi mbi nkuo po ni, wonde mama ngunji man sie ni. Man tuo fa pa wa shi ngungu pua gbi me shap nu, ma ga ka pua ya. Mbi ye ne yi mfa ne mu nuo ntua kui na. A gbi wu ma sie me su sha, mbu ngui ma nten ye yu. Pe ka tuo te mi, pe ke ngu mu po ndu ti te nyi. Mbe ke fa fa po ndu mpui. Yi pua ya, Satan pi mbi ngwo po ni tu ngu Yerusalem, njabi nkuti tu tempel. U pe mo nyi nyi, u te nkunga yi nten shi ma sie, ma ga ka pe ka tuo te mi, nye lo li ne pange shi pandu nu mi, pe pe nshiu, mbi nkie mu me mbuo map, ngere mi u ma ka nkum ku tu wona. Pe tuo tùa nke mi, ama mbue mi u kpa' ne ti te nyi. Yesu lo ngoma Nazaret nga pe ka kui na. Sha shu. Me sha shu nko. Lienju sabat ka pe me, i wong kuti synagogue, ye ka pe nkuo me nget na. Pe falere wa prophète Esaïe ni, i yang ke nga pe ka tuo te mi. Ye na nyi pua nduma. I ka kira ngot mi mbe nzen tem le te ne pa mbu're. I ka shishua mi ntuon tu mungu pue menten da kpen bi nget mi ngu fu mi yon ne ket. Mfa shu ne tu ne pue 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 mbi raba. Mbi mbe sa me pare mi lem ju nzen tita yi na ta ne. Yan shi ka ambu. Yishke pundo inju telere wa nyina ta ne ndi ashi. Shike yi ta ne ndi ashi ni. A ye ndu mesia inge data na ngere. Pindo yina. Asha pun tam sam gam ne mami. Nga fu yuna tungoru. Pwapi rieren kemi. Get na nganga tindanda la ayun. Yuwa piyu get makapena uma. Ndanga mbeket. Nshepo fere pembe mitila yamanti. Yesu pwari yi shike nga. Anto shemi ipwa Mesia. Yo titakiri ngwat sheshi ne pempina. Na payuda yepe mimi ipwa Mesia. Penzong nuri lo nkuti mbere gbe na yi sot me fa ne pempire. Mvwe me mimap. Ngwoni makapenaum mo sansi ngu Galilea. Paro makapi pa nsamgu mbashin sa apwo ayi ngere pempe ne retu manje ne mesia mi itontumu wapti yere manga. Kweshe bundu uno akondu uno kokutita ulo kiema te kuko musima buka puno ah inshinta ayingwani topo shikera shikanapi Nengam nepi. Yesu nengam nepi. Mo pepe nka ko lonyi mo olenji kute tempel. Mo ndi kapo mu farisai mo ponga kwesieba. Mu farisai lengwari ndo yinyimi. O chita yinyinyi. Mo mo fa ayo num ngaka ndi apo ye kashi mo pumpu popo aparen mbimbi pren. Ranza shibimba ye ka nga kwesieba yi. Manji jenka ipangu ngap. Ma faji mungu pasha mentenu. Nanga kwesieba ko shi intefmo. Shi ene mbi mi nze nkutu put. Mbanda blam ti nze mi. O nyinyi mbu amba puke mu ro nzema. Nda ngambeke nga kwesi ba yi ka peneten ju. Mbana ndapo nyi shan mu farisai. Maka mu ne mbi ngori ti na pa fierin fe masie. Na mu fangori masie pa fe nkututu. Lunu na kuko mun fitili nken shumket. Ma anuna nda mun rit mashi vaken sha. O tita, pipuke na neshuinke na sheve panji mbashe. Nga yari wuna ma yun shuru pi ma. Jacob, Yohane. Jacob, Yohane, wani yi kukan gami kuna ne. Ma je jina, ku aka kiri. Ayen no. Ayen no. Lo mungu na ku tita. Manga kamba puke muna. Mapi mbambu. Lo ndia shi una shi ponga vepwen. Prampi. Kat nun tep mun ja nun jama. Nju untem le te fa uma nan wayun. Ta nun tita fu ka pu ye ne jweni na. Fu nun wi fu ka ipo angap shena. Pu ke mun ta nge nanga shi. Ran tang ba tangap. Bet nan shi titanga ru enzen. Mbi mbonga funga. Ngere mi pu nyi te sere shi. Mbi mbangum te fresha. Wei na ipua yonu. Yesu, Yesu, ukwambwanu wumandi nkomona. O tita gwenzenma, yashi poma wumi kandu pensoblum. Yo tita telo. Yairo, kame indi. Yesu, monu temku, apimba tita ndamdam. Mapumo. Repondu pemte monu na Afrika. Mangie, monu man kuipu yenzilie. Mon, lotitu. Fanung pa ni yu. Na ma ke nu ni sa yin gam ni shim. Yirangam ka pe shere, Yesu yo monga ko sieba, li shipe Matthew Levi e pe shun unda ko sieba. Yanjama. Yesu lo fu ngero ko nkutimbero nkunda po wushe nyingoro jurai. Jikwareno ifu ponke pi nsho pe nshobi magantimi. Simon imbi fui Petro na. Po Andrea momap. Yakobo. Po Yohane. Filipo. Ne Barthélemieu. Ne Matthieu. Po Thomas. Yakobo mo Afio. Simon Pomfui Zelona. Ne Yuda mo Yakobo. Ne Yuda Iskariot yo imbanto to shina. Ra ye pere puen. Mga ka nga fonyi pwa yaba. Ra ye puen puen jenja waba. Mga ka pendo yetna. Ra ye ga pingie. Mga ka pendo hona. Ra ye shun pune pendo pumbe nun tana wun biruna. Ndi ne pun ye puke puen na pume shimo muna. Amba vangere pupen set ser. Mga ka ke shun pwa ga akirin kute pura. Apwa ka pachita ya kapa kunget ne pa profera. Tun shuap, san shuap, pam shuap, vin shuap, pengam, yang gu yuan get na. Here, yiko, hallelujah. Tu tu pun pun suan ti shun poten kap muna. Ayo mi mi shun boket. Ima zoni pengangkap ambar. Tu tu pun pun gon jena. Mga ka pun do yena. Tu tu pun pun ma sa mun jena. Mga ka pachita pamba kunga ngunga ne ye pa profera. Na manze ne punga pinjo ami kunu ga ka pempun. Mbanunga ngambo ke ne po. Sanun ti ga sondo mutuyun. Mbanungu shenyi mashi shap. Apa yo mun dap ta tiruna. Upin jam pom mong ben det ni. Mun ko mon pu shu yin kundun. Maneni ne yin sodi mantu. Mun pishe yim nu manyemi men. Apa yon she mun ve yun ko na. Ma pishe ni mi yin nu. Penget na moment. Ye zon si mo pran penget nu na. Apa kan ku pun pondu ga pin kuun. Pilon shi mbambia kwa ke ko. Pu ke pun ka punan ku ga pin kuwa. Pu penge ambu pondu ga bi ra puna pun. Pilon shin tuan kwa ke ko. Pu ke pun nan kan ge nger. Ilen hambamba mi. Ilen hambu shikenina. Ayo fungat. Mbe. Kunu ga ka pempun. Mbange ambu na po. Mbanun fashi piem sheyim. A lo ontin pulo onton kon jere. Maka pra lo ye ponyin kute pura. Yo imbu ntim ne pa yukepem po puke prena. Panunga puntum. Ye titarin po nga puntuma. Wuma wiki Yesu. Kuma pan sa an shemun na sa. Shi swamun na sa. Mi pa matuan swawun na sa an kapin. Panin fyunga. Palon tuan fyun kapin. Yesu, le mange ne pu. Kunungan palon tuan bu na pun. Makan fu yo pun fu yo mena palo ku fu yo po men. Pa fan fu mi shara mon fu mi. Mbembu petu amante na guti tam. Anda na unjon po munga yo apa malimo mena shi yon kam titi apa mayuna. Oh lera pon shara wi. Rabbi, bien zon wu. Raye mungbe ayi ka viumbi fa printi nuna. Raye fo na pon pon jushka nyinyi. Mbange yanzena. Ambition jira mun. Ungu mo mi alo pe wi. Mba mesia na. Simon mo mun farisa e wushe Yesu mi poni wonjiyum. Yesu womande shutebe poni. On ko bi, lo nu ngai yo. Hui u na. Tem mun. Oh, shi pon ko dam shu indi li. 们被做大坑，慢些。Nge ke ngere. Muni pemba profet mendang gambe mbu yin tun teme bi yuen ba mina. Binji yin kemi yangu mvuke uma. Njena yire imbe ke Simon. Mata sa mo ngam nu. Simo pe pen kapeng mbi en kupwa mo mu. Yin ke pumine tenk mo ni ke embeti ne tenk. Shemona po pa shene mfe nkubi. Ishinta ta ne po. Alo kuya wi amo. Mangu mami awa yonku ikapa yingura na. Uri nango. Uyo mangbi na. Nina tindo uye fo mon kena mama shi sunkuma. Na wi sunkuma ndo mimi njo shene nyutui. Utana wa shinungu ama. Na mangbi man tuni mo inunkuma. Uma sabu utwa pane sheshengwa. Na wi ona pombu nkuma glaminda. Nzia ne primi. Yantu yingu na nde nkuka pavu ngumbu kaina. Na mune pavu yima yana. Yantu kambo me yanke. Era più shumantemvua. Pentu lu freshe. Yesu kapa penzen timlite nga fo nyi. Pe shobga yere nga shi nyi jami. Ne shi mo pengbe pe ikatuma ke yenembu ke ndumpona. Maria yo pemfu ne Magdalena. Yohana ngbe kuza shinshuti ye ya Herode. Ne Susana. Herode ngom na magalilia meye paro mare poso Yohane danjam mangaka ikapenka mimi ilambe mo maba. Sana pipa me tin shu sam gunai pengo ne mo ku mun fo si. Mbo ku ndin ko mo ku mun be ngru Yesu kwa yon ku mun be yire alin ko nzami wi. Ya pu indu bumzie mi mo ba yi lotitu. Yesu pampu indi ya shi fenu na ya. Bishani mi wo mu ne Yohani penzie mi yan tuona ke pilo yu shamo mu na. Tita. Tita. Yohani shisha wi pipishe numi alo po wumbe munwa pimbye bina. Kepilo kusha pia mo muna. Lununa sawa po yombi inshu unane Yohane. Fumi na anjona pankem kunni. Raye muna pem chin fafundu matamdo ofuina. Manzo injioni. Ku mama, huyo ni ngangano. Mye Yesu. Monga mangu katumgo mangu. Ikapa mama shimo mingu kite ye manje pengu shenanku. Pasi ke malong kuti tin shusha. Mo mingu kite lingwa. Mbelo ayim yum nga ka nyi ti ka pendi mo fom shina. Shi mo ki te fa ne manko. Manko lo opwa yire mingu. Nsam yire. Na mo ki te li nsembo ket. Ndo nku mbi ndam shashi. Ndi nswa mi min kuri. Tita. Ange kun kun shiket ne pun pon nsam ngama. Paka emi puye ne bonju nshamanga fon nyin kute put. Nana shimo pon shiket ne popon nsam ngami papan fi shi yon. Mbonju him shianza mi map. Nto shirin sam ngam po yi mi. Mingu po shike ni. Manje yongu ka kinti ma pepem pe njuna. Na pe la satan tun tu mai shike ni matin ti shap. Mi pe makambe ni ndo ntongu. Lingo yo mongu ka kingra pa pem pe nju shike ni mbem ne lute. Na shante ngashi. Pana mbem po mo fu ma ye. Apa ye ka fu pa an mena. Pa ba pem tu. Li man ko po pem pe ba yu shike ni. Nga ta awu tunju, nga nkap puwa nga shumbo ke nju sam yir shike. Shanje na yamba shina. Yo an kitali nsembo kera. Aba pem pe nju shike ni ne fangon masie, banga yanze na ne sappe. So ko mo shap na ngat pa yamba shap. Pa man shu ta mum bin kap shine to. Nga nga mi so ma shimba. Mbe pa kan jap te li nga na. Ngar mi pem pe ni na ye ne yon ran. Mo shi mo pa kan ta pa ye tun ju na ndi mo. Yuwa pan de ma ye tun ti mi ma li nga na pan di nke. Panangum shi na yuwa pan ju na. Ma ka pa to fa na mu na temba puina. Na mu na ndi puina pa bin ko ko iyo ingu ma pa puina. Lera. Na shu fa po ban te na ku ju mbim biebu. Pa yan zo yin nu. Na yu po pon te ru po pon po pon ju shke ni. Nget nger na. Aka pe memo li ju Yesu ko ku kompwa pon ke pi zene po mi. Po san jingba mo po lo nyimba ngona. Po po pon tom ku kom ibulia. Pem tu ya. Poka posa atam peme tungu pagadara yo apu mungu Galileana. Yesu, mo nyi ngudi tu. Pute tano tiko. Makumba nu. Maswasa. Lishuka. Chupi. Tukwambonu. Malim, tutumwote ramata. Pemi piwu. Ngwenyendo. Lap kubushi. Hey! Pet na nun. Tene nun. Tene nun. Yene mbi ke tim ke ndu mu ni ro. Pet na nun. Ngwenyendo kupu. Lo nga yi ngwonu. Ndum nga seri wonu. Won ta wine freshe. Wonu. Lo nga yi ngwonu. Ma pe nyi je mutu nguli mante. Pemi ntonja mu. Pet na ten jiu. Nsa nga ge nyi ge nuna. Yesu Pierre ayere ngashi nkosho ngoti ngu Besaida. Pwen kape yu pesho mbobi ngon jami. Ndingwa mpwapo ngapsha Petro mi Tita rie pwen pimpo wonket tin junju bangwa no apare ke ngayina mpo ke la mi jujum manga ka po pate kwara. Ana ka fa pun pa ine po. Pia na ndu ten pompe na pe ponsha. Bi me po ayu kichita yu. Nyinyi sa anju. Wuyo unge sie fa pa ina. Kwanza maset. Kashi yenjo yi. Pwenze mi mbo wo. Shimo mi upwa Yohani nga mi mpwemenke. Shimo reya mi upwa Elia. Shimo nze mi upwa mondi mori kumpa prophet. Yuwe ipinjema. Mbatwa mapun. Pere mi ma wo. U pua Mesia lo’ pi nyinyi. Pema na rien nshemu. Apu na mu mun yongo reni manjam petashi. Apa li ne pengui. Na manjam lien ji tet i yem ne wu. How clearly the sky radiates God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Alo tu wanjam mama pena. Tita, ma pe nyi jemu. Nan kusu, pen mi, jemu ngunda na pa pati njua. Mune mbam sot fa pui mbi nze manjama manje ni tinga fonyi. Mun kumbolo tu wanjama a pui tashi tungwari. Mban kembo tu shi shingu lienjo mpot kura. Magaka mune ngumsho mashina avwa pui. Na mun vu mashi mashisha ilon tungum kaka. Mun kwambi ngushi mate ayi na ngungui tomvu alonga mi bona ko. Mun pese tunangasha mbi nze tunashiketa. Mo mun lon ton ze tunin ke fu ka indo pune te gbi mashi. Pwai titap na yi ranket pangel shina. Nda ngambe ket. Shimo pun pwa ngai bitam do puya shipi yonga fonyi. From its Yesu pie Yohane, Yakobo ne Petro po kuo long nyinyi nkuti mbere. Ipwa pun shak shi nyinyi, mimi kup shen jendu ni, mon pu shi ye fumi pop, nge ndura. Manjam, mo pe kumpa prophet, mo se po Elia gba ntimba shike ni, gbi mo lon ku put pi rumap. Una to ma mon tu shike nyinyi. Wato kuma Yerusalem. Mose po Elia po pon fap she po Yesu, Petro shuni mi. Tita. Ka po shin shu po shunga na. Pina ku tentap. Ndi pa yu. Ipo bon shike nga, lamba ken se map, liop vera yeringa shi. Monge tum te lamba ayiran banzie mi. Yipo mona yu ka shuina. Panin ju shuri. Tita, Tita, mekwambonu yanjomona, susunu rami. Apo andinka mompo maka, mete ngusha ponka pupa yuri, na papuka. O ngat si pem tum pu ke prempi. Molo mem shinga shume po fu nana. Ya na mun. Ere, mba mimi foshenke ya gbi manga. Let long nyinyi ne pu ye Yohane ka let ne pon ke pin. Panundo nyinga mi tita yun kute put. Panget pun kap shilishu. Let nga fon tutua. Let nga yun kuna panget tinji masi yang kute pura. Papa yun shu ne pu shwa shi. Mbanda ne gra pu shu. Ye punda ni pun panget ne pu ambu kapina. Matanga muke fanu. Pangu mo mambo nga muke. Pishenung, pana fanapun. Daanung, puna kwata. Komshenung shundap, pana yi fanapun. Maka mun pishe pa fanina. Mun ta anke i kwata. Palo pun jin shundap na pun pu po pun komshena. Pa faye ni ya tata fangwo na moni. Fuka mbishe shanina. Ke kamta fuka mbishe pumnina. Ayembe pun puke pun, puyina fagu poke ne pompun. Nka isi one tita yankute puru, infa yene zenke ne munu mbishe nina. Manzi ne pumi, pumba pun gbi ngwaru manga payu. Shibi mba ne gbi ngwat manga shu. Mga ka wumu ga anshe payu. Ngwa pinga anshe shu. Pinu mi mun shon panga ngwa. Pa man bi yim, shi fiet, shi pinga lu pet payu. Na nyin kuwa. Nka isu ne punu pu shet panga ngwa na. Awon bu pumba yu gbi ngwari. Ye ne ku shawu mashina. Pupian je ni ngai undam dam. Pulong shimbang gbi ngwaring shini mako. Yo nung lumbu me ko yang ku na. Pamon fe fa shi sam dap. Nan zena ne pumi ayemba Salomon te gbi mashi ima me shu ayepo. Abayo ni mbandi ashi mban nap ngunga yo pondo toren ton te muna. Nkai su ne yo ingbe shu ndum puna. Ga pem te mayeri. Ku she pem te na pu. Pem te mpunga ay mamba sap. Mbo ari pun. Na shintiti ye yimi. So onga shungombe nguruma te ripa. Mbo na kuto yu shurun. Pa anangam yu ket nando ka papangerut. Na pu tunga inkiera. Au na mbu yo pombi wo pen kop malo onge. Gbe yen kina. Nshat yo institution di mo mon ko te popon ko pi. Inyi ten bu kera. Nga fon ku te put fe na ko. Apwa ye ka. Mamba se we mon gan shuka pi embe tenga rishi. Allo onku nje ma shin titu. Yo pa simba shin ku kenda sham tima. Mambo manjia yuwa inzo nzia. Unda nan ju yim li nuo wa ga ko siba ne pu ke pu na. Mengine ya kengwara mente doctor. Akan tak angga yawi. Man tua po mi peket pun pun tishap. Ntua na po mashi puket pun. Wi kwa im tinga fo nyinyi. Bisa shimo na pi. Mapuo kemalam hiu ke mengaka tita ng pem fanga fonti na puna. Fi shenungu pashwa pa puna. Mbi enu ira mbumbunga mene pambura. Nta anu ponka kupuru amamfuri. Shipi miena. Yore manje ni njwet. Shinsuwa mbi nje ni njuna. Mgaka ntishunka njap nga yuwa nkap mpuana. Membot ya shufasha. Yonone, yonon, ifasha, ifanda set. Oh, that set, ifasha. Ye, bi manu kutita. Kwa maasa anyini. Fam shoblum go, nyinyi pen shiu kutita. Uma ju mi lien ju fa po in tout ndingaba. Tout te chez lien ju me run tu shi pe yuru. Shi tuo pon ju sabat. Gambita shi. Amba yi sabat shi mu run ya ke shi mo na shi ken peninga pa mi shi na go fa ke ni no. Mambi shi mi mengbi mo Abraham nku satan ka kuri mo fam shobluma. Apu ke ke shi ran ku ju sabat. Titamboket. Mo lo penge na lo ko wu mon kaka. Ufwa na mboket maka. She mboket ndi nja anyi. Wu na kemte. Ma pon fuk nza tu mo shu. Shi sam sap shi yo gen shi bi man tin limo me. Mbi mbongu mo titampo na yo. Nka ye shi li na yirongu kemte bi ka mo ko. Panger ndi yum shi an ka muimo. Fi shungu pashu mten ga shin kap na pambura. Ndo shin ton ko yun ka pon kute put. Nja ndi ashimba nyinjama. Ipo yupo ranten. Mbo kap. Yinyi tinga fun kute pupa kam kirin ga yim ashe. Manda nga meket ayanga yo kamel nja at pen feshina. Sha yo nga yum nyi tinga fun kute pura. Alo shigunguwa. Iwamba kam kirin muna po ayangi na nyinyi. Ah, yiranga fonyi ndo pomo poya. Apuna puyimi nga fonyi man chui po mandongoro. Mun tablo rimi re atena nga nga teni. Mga ka nga fonyi tena masishuna. Ando me mo fu puron yo pungu shon di lien te ru lien mo muna. Shi ne shona. Ngongo ye ka mbu ka ndu te mongba pu nzengo me te mongbe na. Apo ye ka mo mundo to pati lien jina. Na pu na mi pati limju pum tashi mo munku. Awu na njang yo pu pu sen nguwa po ante manja ana. Shaka pon vure shi mangbi te kayana. Jena ne primi pa prophète po fon fon kapisha ayon wa puten jona shi yon. Ke yinju wa puten juna shi yu. Bilo penge na. Pa to te kay maka. On jang kan ju yu maka. Pon ku ti te nyinyu. Nenguntu, nengu ngoshu, nengu kishu, pwangu gumashu. Mbimon ku mo ma yon ku tun waruna. Upo dapu, we ngere ndon tungum. Monteru yira wo. Andi pason jamshi. Mbatwa makasa na. Mo mun ka lo mo lien ma Yerusalem mbe ma Yeriko. Ton shim mbe pa kena. Pa soti ndabiri ngbe ngru. Mo nga sene ni pa ban sha tire maje. Iyoni nkona kona sheri. Nganga mo para mun nga fa ma sinda yin sha tire li injoni mbi kun kona sheri sheri. Na pa lo mo mun Samaria yoyi kafin go kan shina. Fiere ngru mbe yoni nzemi koristo. Igap shimbami njap shingo pwanzu utun futu akabon kwanina mbi njapin dun kwani ndo ngo poni ndala banteshi. Njikabara ni tumu pe moni fana ganda irenze mi banteshi nga yayi abuwon shi mbi nkushe mduna mbu ma papa nan jina nu. Bunjo yumi ayi ateru pompi mbe monta moni yo pakene kalavina. Ye ika huanza mina. Wamba ngeren ko. Tana ngupu ponko matempo ton shira shinena. Mgaka ngafonyi pwa ingara yaba. Nzia na puma ngambe ketmi. Mumpi man kori ngafon kuto put po ye mamonko. Ngeyelo onto nyite. Mune kwa moni mashishana mbunge kwa na tungara. Na munkora mbui kwa nanga ishishanger. Maka munka mafani na lopu yimba mungura na. Akongana, anja komungunu Ananja Yesu, mu Nazareth. Yo. Oh. Oh Yesu. Oh. Yo. Yesu. Oh. Mon David. Ronza Maka. Unzo minge na nuna. Manzon yimbinjona. Yonana. Pem tuget ufresha. Wo pran pintien jonna. Me yonna ka. Tien jonna. Ah. Ah. Yesu kapepentune tungungu mbongo ma Yerusalem. Intane ke poa prenreni ye manje. Pongu shimi ile manje wuma. Bimba sanga fonyi ne po. Yimu kwa prophète Beket. Tita, lera, wumwa. Hey. Tita, Tita, wuma bi mana nyinyi. Tita, let manje ne. Hage prenu pem Yesu momo nyinyi. Sakyo yoy kapente sira ko sevenangu ma Yeriko. Ere, anga ko siaba. Yesu kwa ponja a inzo injioni pokeri ndingo ko potitun shunte. Sakyo, sine ndura. Ma ko la potin donjia. Tundana. Kufanyi wote ndayon samu. Sakyo la tona Yesu. Yunu. Mafa, pashangu makama ne pambura. Mbayo, mabi kabi kuba yumuna, bu ma yine nenge. Kashi yipa. Mama jo anga ko se we gine yue ka ku bo muina. Awa kamperi. Umkaka nyiti ndamdi yashi. Mngaka mwini pwa monji mo Abraham kena. Mon mwinto na mambo pwempwe pa vrena. Yu nung. Pona to kuon ku Jerusalem. Nga yo yo pa prophet ka to fandu mo mwinto ma monji na. Pa to fene ga shi nyi pa bunti. Nshi o shekeri. Panto labi chipanchin duni. Labi nang ben li nang ngui. Lien pa mei tet. Iyem. Paka Yesu kapi yimi yen to kpuma tumbu ke patinjuna. Yekun ku ku Yerusalem. Pnreni pa na ser manga to shimba falam bi ju shimba fa. Tita, yera yera nga shupa mashishi. Zina numi ya pa mashishi na. Rembu ngoshi na pa shifa pola. Yesu kwa gop shema Yerusalem, mbapi mimi yongu, ili ingie ye. Apa mbapa, na yi lien jupi unji manje fusha, na pa lum shinu. Mongam jina to me ga kepempu, tung sam gumu men, kap shung samuntan, maka pant barenina. Panando nye rumah tintin samu. Panando ngo shipompu. Patamdo ten shemo worship shundu mo, mgaka umanku yifu yo mo munkatwen shirumena. Tempel ma Yerusalem kapilo oli wushe inyijeli nga yo yomba shijinte naba. Ten, tu, tamba, fama, ovu, orom, mchemo, mchepa, mchetet, mchepa, mcheten, mchetu, mchesamba, mchefama, mchevu, bangam, bangam chemo, bangam chepa, bangam chetet, bangam chepa, bangam cheten. Kami ndapo apo liu shinyi apo yo pushimbat aye kampagena yamma apo mukwa nanu Shukna kungo susu marushi moga sene nini mangaka pwenka pwenzie mi Yesu kwa mfona. Mwana njumi yampwena shimbie Yesu po mfona. Mfona bo ha ha. Mfonga ndonte pa ren na sak. Pote njio na man kyushi pa ngbantum tabali ngwana pelana wap. Wum shenun. Sami nang kungwo sisungu lienju. Pwembe mingongo ngero. Mungu mmi pwamfon. Tanu na ntonzana mimun. Apin ku shepu ma nshu unne tengwa. Nshi sopo pun sa. Ya pin zienge. Ngam tu shemu Galilea yire yetna. Yesu kapepe ngunku shoto shembute pwantan pa Farisai. Ne yikparaga tu lerwanyinyi. Sami nkungo posisi shonti rapi mbeni mbinku kushengerinke. Paka pepe mati tempel. Mo mburen kumengbe ya sene nyine pe feni. Ko pin kushemo. Ziane pumi. Nkumenge yiswe mtebung shangu yumeten. Magaka ngui meten po amasuwa ayab yatim ka muna. Nawi. Tepu rashi. Iso na ipo ngui wa ipo lopu ngumena. Rieyu, rieku yo unge shi ngammena. No munu yin fanuna. Mapa ne pumpo mo upisha. Ngasonke Yohane po lopu nyi ke lopu pwenyutu. Poshi pu yi mako. Apu po mi lopu nyi. Ngui na riemi. Pu wo pe mi wane na. Nzi po mi ya lo apu pun bu pa ngo shu po. Munga ka po ye mi wane ka po profera. Zimanji yu nga yu akalona. Mbuntam zi nga yu kundo mange shire shinga mena. Moga juka ensui mbevi nye shintum. Ntam fane shimoga fa. Ndo ngwanyi saket. Fuka panka vinye na kapa yenna. Isheshe mo shinde ne gafa. Mi iwon kwa yi pashi wa paka shuna. Ipo me gafa lavi mfiri ikumbofu. Ibi isheshe mo shinde. Gafa shirkin dabi lamke. Mbunti mfiri shifan shemni. Ibi sheshe mo ndi pambari tet. Pashi sapshire sapshe nkemingbe. Titan simmi mo shigena ma shishe pomo na yo mankuina. Pananto uumi. Ipo amega fa vinye po ayoni pari pone pomi. Yi mon po anjinde ananta po ngwi ngere mi su vinye yeyu po. Tita ku sheisa. Patam su shingoni sakiri. Ngwi ngrut. Ngasim do toge na na shi gafa tin su vinye shi. Ina toge pengo shi gafa ishin fa su po na shi mo pren. Yi shi ke to shama ko. Wayo ga kun da kayo ga mashindi ina. Shi nan bayin banda wonta nan da. Shemunu ibunu yira wona na to nye era. Mbayo wayiran bunu shemuna. Mbunge na yemvam sie. Tita, tuyemi yua unziembi ndet na poateni. Tuyemi unda mfiu mo pontun ten shemunyu tunku. Una ndet manje nyinyi na ngambeket. Ria we, pim fup kan fuka, pim be tax ne gom na paro mana ke pim nge ngantena. Wumsho kiti ta pan karu karo. Lem di monin mape. Pakashe wa mbintwa lishintima. Mbwapu yina nuna. Yu kasa na kasa. Njina unyinyi. Na nyinyi. Lienje pasa kape rupshe. Mbesa ne pen shi levin. Yesu sheshe Simon Petro, po Yohane mi po wonfu shepa yi pasa. Ma pi sha' tete mi njù yi pa sa pua pù nka me nyi ngùe'. Nzié na ne pù mi, ntap ndo' pi yùe a mo' wuo mi fù' ka yire ngam tuo tâne te nga fo nyi na. Mbuot ne pua yu kùtita yu nyinyi, nyinyi sa' nji mentèn. Wu yùe wu ngèt nzu' ntùm te vi nyina. Kwet nùn yi nshap shi nùn tâne. Nzié ne pù mi ntap ndo' pi nua yi nzu' pua pù mé fù' ka nga fo nyi ndo' tuo tâne na. Mbuot ne pua yu kùtita yu nyinyi, nyinyi sa' nji mentèn. Wu yùe wu ngèt nsié papa yù na. Yi pua njap nwara yùe me mfa me shi’ shù na. Ghap shi nùn ndo' mbe nkùm shamen. Yi pua me nkùp kèn mfét nshima, yùe a ntuo kite me shi’ shù na. Na, nshu na ndu tebe, mbe nsuo ne mbuo pi mùne i ndo' tô shua na. Mo mùn na tuo ke wuo ni po ye pe ka tuo te te ler rua mfa ndu ni na, na pü tu nga yi nto shi. Puisière. Mbè, puisière. Atam gedi. Lili ngene pi kùtita. A nta' mù ngure me rü mpe mbe mbo ye ndi ne njam. Nga sa' pù mpe mbe mbo ye ka nshi ndap. A wuo mbe mù ngure. Nga yi ngu tebe. Ke nga yi nshishe. Andi yue shu pi ntebe na. Na mbua me rü mpuo ye nga fa' shù. Pe pua pe mpùe pu suo kuo menjam a te ngùe' sha na. Ma fa ngu yùe tita yu ka fa ne ma na ne pùn. Mi pu lo' ntu nshu tebe pua ma, njù yùm mbi' nuo yùm te ngua. Mbi' ndo' ntu nshu ket te rü fon, mbe nsa' pèt nshuop tu nda Israël. Mbu ka nga yi nto shu ndi na. Simon, Simon yu', Satan na nzo nkpa' ne ngu yùm mentèn. Fap shi pi mbo ket pua pi mbü ket ye nga fuop shi ngù ka fap shi mi ngù me rü fufuo shi na. Na me lo' nyi me shi' shu ke Simon mi pem tu ma lekere. U lo' mbi mbe pèt ne ye ya, u nküre pem te po mè. Tata, me ne mbe nyi mbunda njam njamu, ke wu a pua puta. Nzié na nu ke Petro mi, nkù' na pe ri kù ndi a shi wu pi te nta sha nka yi tat mi u ma nju wa. Nka pe sheshi wu nshi mbùm shi lapa mo' yùm ka pi shè rù na. Mbe, nshe yùm. Na ṅaṅâ mùn i ghét pam ke mbùm i pié pié. Nyi pe ndi' pu mùn ngé fi pa mu mpu' shi njun yimèn. Ta ne nzié wun, pe ka tuo te mi a lo' li ne pe ta mu mùn puo me rü pü ket pùen. Na ngu yua pe ka rié mfa fe ndu ma na na ntuo tâne. Tita, pèt nyi te na. A tene ŋère. Kpara' pa ndé nyi po ne ṅwerap, ndu' yi ntam shi ka pe ndo ghét Yesu kpù na. Ye ne Satan nyi ndu Yuda Iskariot, mo' ndi me rüe pèt nshuop po nkù' Yesu. I lo' nguon kwete wap, mfi Yesu ne puo. Yesu lo' ma Yerusalem, nkuo' lo' nyinyi nku te mbet Olivier. Lon ne nyi mi pu ma gbit nga mfa na. Yuda Iskarioto she Yesu nkwet ngem moni. Yesu kapi yimi ngem wushi me shi vure mbu ke pati nju yopshe. Indo nyinyi. Tata, mayumbi pemo we yima ke undua. Panger mage poyuan kuna ge poya pemuna. Mo ange ke ndia melo nkutu put mfaten tumni. Ndi inami yemje ye kanshi. Mbashim sheke mansie. Pândie că. Lo ni titu. Mbando nyimi pu matong bit ngam fa na. Yuda. Yuri to shi mo mangpo na inung ge mi. Tita, yu baram ni nyi. Wo bi nga nga. Ta nang wi ai nang er. Yan fem ngam. Pwe inviane nyi po ambu yembo kena. Mapamba maruyungu lianji mantente tempel na priye venwa. Na nganga yung friye na. Mbimba yipa wanja mke. Benui. Shinhui apu. Pason Jean pi ngoni matu moye bon ko shi mi pon fon payuda. Ere, yo nu mo ku fone. Ya gwa to shi anga anga. Unzo mfa umana pi mbiera. Wo wuma wi. Ye mu ke ponjam Yesu. Mbi, e manje amo wi. Mo ponjo na mbona. Kapi kwa shida ku. O te na tu ko shamo ma. Oyi, ukwa mondi meru yamko. Ah, mbingaya. Shekwa tundi muni panyin jam Yesu ke maka a mo mun Galilea na. Ah lo nga yu. Uwa, o manja yu onze nga yu na. Yesu yem tuindi shi injom Petro. Petro kum sheshikero titapendo nzini mi. Ku na poponze ikundi ashi upite ntasho itet. Tita, makabonu, yeyo kuna, mafuka putu yengura puana. Tita, uyo, ukamim chapatite fuka baka chanjuru na. Tita, uyo kashone bua, na chibweje wabweje na. Mangaka, ukakuwa titu, waka ukabaka, wabona. Uenzema. Ala wowu, rien. Rien li munu, into la wona. Aye no. Tanu wingero. Ya no ni musu desu. Lunu. Tesu para apande nye pone ndia shi mvene intushe Yesu. Rieyu, awumba Mesiana. Akambema, mbu puari mange mbe. Mbishe mai mne pun, mbu puto puru mo nama. Na lo nga nga mo muna tu shumong ba po nyi ta tan she ku ilim. Awu, mba mo nyi. Uriya yira ama. Ambu mo fa wo yi pa wa ni. Ibusa. Wo pa anju wa yu ye mo tena. Wa woni masu Pilato. Ah, ayira, woni ni. Lunun. Papi ngwani masu Pontio Pilato. Ndine puke ntingam na pa Roma. Yoyi katenge pokum shapun renina. Apona, akunga na tunkunje. Bi kwata muni inde kutu na pun. Inyi samura inte manda nyinyi. Buyo bobe nani no? Basui na sa. Ma je na montu soyi muna sa montu indi. Mayu igbusa iria mi pa makumbin ban fatax na gomna. Mbinzie mi a wimba mesia. Mbonfon. Foni? Awumba fon payuda. Uriya ira. Iye sho Magalilea nga nga ishambo nga. Magalilea ni? Muni po Magalilea no. Hapo ngero. Mbuwa na ali Herode sashi. Ika na ma Yerusalem. Wanu fe no Herode. U mbu ma zié mi u pô wuo. U mfu pa wuo gha yit ngashu. Pue na nzié mi u na ngét nkünkü sèt. Ghét na ndi njuene. Mbiére, i pua meyem me wup me pa te ngu. Mbit fu ṅweri, na mfon. Oui, mbe mfon. Mbiére, lap me wi. Bi ngwon fe Pilato a li wi sa shi. Shewa muni, reda faka pongwi andi. Lap mwi ayet no, nte yuwani. Ye mi wo kan tu men di men dan jam wo pa sa men ten. Bien zon utu me Barabas. Nget pengok muni. Ah, yunan zon yu Barabas. Kumshenuwi. Ah, kumshenuwi. Wo, na wo, lap mwi. Kanuwi, awimba Mesia. Ima ngbi sheke. Bino wetutu. Napa yeta ya bimbangama, banku nan zai mi bakun kumshi kumsha. Pilato lisa nge ye ka pa kapun zona, ntuma mune pa kapun fine Barabas, yo ye ka nyi danje metu tabali, wa ngo umu. Jin Yesu ne po pa re ni ka pa kuna. Jam jam, jam jam, jam jam, jam jam, lonunga. Shamu marapsho. Jam jam, jam jam, jam jam, koshanu. Patna. Patna ne yame. Yanung tan zena. What to? What to? Jam jam. Wu. Nishuka. Simon, munkirene. Yang ayi. Ding tanung kut. Yang babi. Mo nanyi. Jam jam. Jam. Tengut. Tanrı'ya ya mahşer. Jam. Bananung. Bananung. Yuan ye manga shuku tita wo nnuwa. Tita, nuwa. Mbona Yerusalem. Pema ngie ya. Na pana ngie po yun po yi pon pon. Maga ka pon jenget yi yim na titin fenga. Lo shi to get na na yin jim sha. Ni pen to shu. Ya ban do yi ma shi shu. Nu. Yanga, ya, kuna. Ndora. Kuna kuna. Kuna ku do ku ndora. Ya. Kuna. Ni ku. Ni. Nunga. Wonna. Pamngaku. Inu. Wu, ye kam titu. Tu manungkut. Lana fana po kata. Pangaji alwa pangatna. Iwu mon kyupuan. Iwu mu atung wari. Upo Mesia. Uwu mutung waru. Binge mon di satu piyon. Pe kumshe Yesu me fa ne pe pa gen, ngere mi shikeruo pa profet nyi karie, nga nga pwa nkë lëmatane. Yi pwa mon pun fon saro pon gumina. Yoi, mbe, tanu ngut, huma sete, yu nu yu pon tole mina. Fo tam pie min. Aya na wu, uge ra ye titu. Unto ge mbuyi ko mina. Pe ka to te tumbo she ti shimi yi pwa mfon pa Yuda. Upomfon pa Yuda, uwona ngwaru. Andi wu, pe Mesiana, wu mwa ngweru, ne tu ngweru, bingu me kapu. Ntambu nini, nyanga ngamke, yewu, na shipi ye ngambuket. Malam ya ke Yesu. Yondo pena te fontuna. Zina numi. Dia shipu zina tepa. Te paradisi. Aka pengere pone nga yun jirangam. Njam vun santungu li manten. Nshungam itet. La shio yo aka pemanda ingi na sen me ri ipa. Tata. Mafiswa. Yenasha. Meyefu. Manshu pason jampwa yongu yuando inja ana ilin kapshe nyinyi ziemi. Bi me pwa nyinyi. Ndangam muni pepekem. Yose mwarimatia. Peke mu, mbomo ndi merura shoshe ndaenyi. Shipi kapi pemi mbe tinta yo pe kafana, wonjon Pilato. Ndonku Yesu pui, ngere mi e won sui tu sie, ka sabat mbenjeshe. Ne ndù’ ngwan. Pü kwet mbuo nu, memshe yü pü a nguonjem nkütitêt yü. Me yètne kpa na, na pu’ na nùn, saba yit na yéshe. Aka pe me ne nku nji sonde, pe wo ma shu sie, ne laminda pwa ngore pe ka fu shena. Pe pwa me, pe pi pi i wo shu sie. Pe pwa nyi ma tum, pe ye pi nje ni ku Yesu. Nta mo mu ma ri pa kyun sie mo kuo. Indi nga yi, i ye mo. Kum she nu ye yi lo mben ze na pun ma Galilea na mi. Mo mu na pu ni mo mbo pu ke pun. Pa kum shi tong bo she tutu. Lien ju pa ya i tat i yem. Shusie. Pinyi mantu. Kitu te upo. Pi yendi. Keni, me kuti tandi no. Na pe apu ngba tum mo sishu. Pa angel ndu uro. Yelingom. Zeni pi mi. Punta mu mu mo ru pa kusie. Mo tuko. Apo nga meket. Nda nga beket. Tuanzie nga yu. Pi yuana wani juan kapun sie pu andam dam tita yupo yema. Simo Petro angambeket. Yesu gban tim mesu pe pon ke pi tu ya vu pe pu na nga yo shi mo ka pe na. Tita ye mo ngambe ket. I le mo ri le Simon. Pepe man zi yu mo wi. Fende manger. Nai pa pu she pen ka pin zi. Ma e Maris, i pin dan na ngwa ngure. Fresh gbindu mpe. Tu yu mvu'kë. Ale na kpa tu nyi ti wup mashina. Yonu mbo ma pankup ma. Puna tu yomi apwam. Pamuwa puna tu ria. Nshem ngoye ge njap pwang ku ye mananji mo. Apwa yuwa mapangze na pungfu ka mabika mafana yuna. Abi pumi nguwa pakatoten fandu ma te kamu se kwandale pa prophet ne wam kenatan. Pakatoten mi Mesia na ndo yongo na yem ne wuma jam ta lienjo. Na ne lishi. Palo mende ngapen ting puangala nang buket nang gutem tem ten jumasi. Nan je shepo tungu Yerusalem. Papa ga kwanta yirenga. Ngonna ya na sheshiywa titayuka pemne puna. Na puga ke shuma Yerusalem. To me fuka kulo nkupun to ke ndum puna. Ni san tin te mun ban shiwun. Ni swa mon fon pan ku na yi masi. Lunun ga ngu patin juman ten yira yi rangasha. Ban swan ke matu shap na li tata na limon na li yena zanke. Ndet nung li nung nga mu ka li na puna na po. Lo nga nga ma pam po po ngu fu man ten wa me nan ji nan ju. Amen. Singa yo pe kayap tu Yesu na yen dam dam. Lien ju kape ya itet ye pe kakum shina iyem. Ipwa wum keri. Ite na anta inyi te wumashu. Tungwa Yesu na nzie mi. Mbwa yema mba wuma. Mwene pe manange yeng pupu. Ikungum wuma. Nga fene pe nkam nim tenja ye Yesu ka yema. Ika mba wumkeri. Mbi mbanji nga pa wa yo. Kushisha injuma sementena. Long nan je shenju, pengungure ya machushi, fong fong, ga yi, ga ta yim, ga ta ran po ga tu ler wanyini. Na Yesu kumbo wumkeri, mon shemundi ye wi mariungu patinju. Alia wi, lotin kuveshi, bibel nanzie mi Maria kavi, mbika amangwa mangbia. Mon shemundi ye wi, lotin fu wumashi, ngenanga shi kapendi ye pronyuto, wumashi kaperenkeri, ikare ke mama nga shio shemuma je ni ngena. Alia wi, lotin fu yulereshi, Yesu nan fa kona. Mfungam, mfa wuma fe nongu pembe mi manga wuma pena. Inan fare tu manje. Mbinde kuka prenyu tumbangum te freshena. Mon shemundi ye wi, lotin fu wushi. Nganga pwanga fene pe nkamlem ye nyi kashe kemoni. Yesu Kristo. Mayu senangum ket mashi vuangum bu ket patinjuna. Ikbuna mashi shu. Mon shemundi ye wi. Lotin tu ye mashi. Lienje kape ya itet ye kakbuna. Ndan fe mvungam retinju. Yesu ma anton wu. Jem te gbi mashi. Ve Yesu. Wu mashi. Wushi ne ye mashi. Nan pande iremi. Apwa we. Mbe peke monyi. Nga wume prenyu tu menten. Inanta inyi te wumashu. Vembu keru. Pit fa pawa ye ande manje ndanda wu nanu. Ke nante munju ye ite nzie nu mi. Ya nung shira, pene pe kembi kiem shema, mfa fwe shishane pun. Mbo ande manje, mbangambeket, mbi mba wuma. Pe fan shemu ye woni shi tata, shi pile nduma. Bibe nanzie mi, pwen kwa nge ngambuket, bi menyi se poyap. Anambi nzie mi, kembuket pwa wu. Na yu punga enyi po wumankake, ti Yesu Kristo tita. Yesu pwa penkpe, ipi yonge me shishu. Ipwa ngapshe ndia shi, ne nyi te wumashu. Rente na shunda mbonkumshe. Munei ungia, jin shunda wa, nyi shinge. Upenta yon fu yanti, nan fu lanen bukeri. Ko wumankake, open mi Yesu Kristo pwa yu sene yo, nyi kafa meshi vure mbukeruna. Nget inyi te wumashu, lo te pem tu. Ukumbi pema. Ulona nyi nungu tu menten. Yesu Kristo nantwe nyi te wumashu. Yi pwa tuka mengosho ulon nyi na, yu arenku. Titayo Yesu manzonwu. Ayonu yo kakpe meshi mbukerana. Mefa wu meshanu, mepemu metitayo nga ingumwa, vewuse wu mesha, piange mi mbeyiwa, unzombe yirena. Amen. Ape yo yi lo nyinyi mbe yusha shuma tilom tuna. Uye ne indo nyinyi nga nga, nga yo utena. Peshe na shikere mento penzie na ndindi. Titayo Yesu, manzonwu. Ayonu yo kakputi mboshe titu meshi mbukerana. Mefa wu meshamentenu. Mepemu metitayo nga ingumwa. Vewusi wu mesha. Piange mimbo yuwa unzo mimbo yirena. Amen. Nga nga yo futita Yesu tu wumeshuna. Uye ne imbe swanti mi inyi tu wumeshundia shi. Mangaka ipe mi inage ngerna. Pinan jimi pe lanu ngumbu ke rumante. Uye mo nyinyi. Wumankake nyi pu nga nga. Njepoke umeye Yesu kasim ne rapimbe mina pendunu. Upena shike puni ngufu menten te lonyi. Benjan ke chike titi Bibel ne swanti. Nda yupoke meshi umeshu pointi. Pembe po rapem Yesu yewu. Mbin bankumshe yuaye kapem nu meshi so shentuna. Damdo tamu, damdo ba mu, yinu, nga yiranga shami, ma pun shu po pun gulian jimanten. Wame nan ji nan ju.